Azul d ameqqran akk i Leqbayel-nneɣ akk anda ma llan. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i yellan yid-i di taɣect-agi tajdidt ay asaru i d-iffɣen ussan-agi, i wid i tt-ifehmen akken ilaq. U nekk ad d-iniɣ belli taɣect-agi ur tt-id-xdimeɣ ara bac ad wteɣ deg inaẓuren-nneɣ iqdimen, axaṭer inaẓuren-nneɣ iqdimen zemren ad ɛiwden i tuɣac, tuɣac-nsen, akken i zemreɣ ula d nekk ad ɛiwdeɣ i tuɣac-inu, u ad s-d-fkeɣ udem nniḍen ajdid. Ihi, taɣect-agi xedmeɣ-tt-id i widak, ad nini les jeunes-agi i ttɛawaden tuɣac n wid nniḍen mebla ccwer, u ad tt-rwin akk akken ilaq. U ad sen-iniɣ kan belli ilaq ad ɛiwzen uḍan bac ad d-xedmen isefra. Win ur nezmir ara ad ixdem isefra, llan isefra ar imedyazen-nneɣ imeqqranen, llan isefra ar imɣaren, ar temɣarin, wakken ad ɣ-d-xedmen taɣect tajdidt lɛali ara ɣ-isferḥen, taɣect lɛali ara d-irefden tizlit n Leqbayel. Ma yella d imcumen i yebɣan ad ceɛlen times gar Leqbayel neɣ gar watmaten neɣ gar leḥbab, ad sen-iniɣ ay aytma, neɛya deg tmes, la Kabylie akk tečča-tt tmes. Nessaram talwit, nessaram lehna, nessaram lehna, nessaram talwit, ur nessaram lehna, ur nessaram talwit. Tanemmirt.